Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen. Akken nwala ihi ttṣawer i d-yeffɣen taṣebḥit n wass-agi, ala beɛda ayen icudden ɣer umyurar Badreddin Suyad, akken neẓra aselway n terbaɛt n la JSK d win i d-iwekkden deg ussan iɛeddan akken Suyad d win ara iḥebsen si terbaɛt n la JSK, u daɣen Suyad d win i yettwajerḥen deg wacḥal n lweqt ayagi. Lameɛna, mi ara nwali ttṣawer i d-texdem tewriqt n terbaɛt n la JSK taṣebḥit n wass-agi, ad nwala Suyad d win i yuɣalen ɣer la séance d'entraînement, u annect-agi ad d-ibeggen akken ayen akken akk i ɣ-d-yenna Ɛacur Cellul d lekdeb d tikerkas, imi Suyad ar tura mazal ur yeḥbis ara di terbaɛt n la JSK, daɣen Suyad mačči d win i yettwajerḥen, xaṭer lukan yettwajreḥ tili ur yettili ara di les séances d'entraînement, am labeɛda tin n tṣebḥit n wass-agi. Annect-agi irkelli, neẓra-t akken d ugur n tedrimt di terbaɛt n la JSK, d annect-nni ur yeǧǧan ara la direction i wakken ad tizmir ad tesseḥbes Badreddin Suyad, imi ur tezmir ara ad s-txelleṣ tadrimt-ines i yessuter jusqu'à la fin du contrat, u c'est le même cas n waṭas n les dirigeants d waṭas n yimyuraren di terbaɛt-agi-nneɣ. Ass-agi, la JSK i yettidiren yiwet n teswiɛt ur nessefraḥ ara s waṭas, xaṭer ma nenna-d akken iḍelli neɣ deg iseggasen iɛeddan, la JSK, ugur-ines amezwaru d ugur n tedrimt, ur d-tettaf ara tadrimt i wakken ad txelleṣ imyuraren-ines, i wakken ad d-tawi imyuraren. Ass-agi, ɣas akken ahat tella tkebbanit-agi ATM Mobilis, lameɛna ar tura ugur-nni n tedrimt mazal ur yekkis ara di terbaɛt n la JSK, u d annect-agi i yeǧǧan aṭas n yimferǧen ass-agi ad sseqsin anda tella tkebbanit-agi n Mobilis di la JSK, d acu uxeddim i txeddem tkebbanit-agi n Mobilis di la JSK, imi ass-agi mazal ugur-nni n tedrimt di terbaɛt-agi-nneɣ. Imdanen yekcem-iten ccek, est-ce que d ṣṣeḥ Mobilis-agi c'est l'actionnaire majoritaire n terbaɛt n la JSK, u annect-agi labud fell-as i wakken ad d-tefk tadrimt, i wakken ad tṣubi, u ad tesselḥu terbaɛt n la JSK akken iwata lḥal. Daɣen, aṭas i yesteqsayen amer Mobilis mazal-itt kan c'est un sponsor di terbaɛt-agi-nneɣ, u tadrimt-nni i d-tettmuddu le sponsoring d tin i yekfan, u d annect-agi i d-ixelqen une crise financière daxel terbaɛt n la JSK, imi ass-agi la JSK ur tleḥḥu ara akken i tt-bɣan les dirigeants-ines, imi aṭas n yimyuraren d imḍebbren i tebɣa la direction ad ten-tesseḥbes. Daɣen, imferǧen d wid iqeḍɛen layas di le mercato-agi, imi mi walan ulac tadrimt di la JSK, ur ḍmiɛen ara i wakken la direction ad d-tawi imyuraren ifazen, les grands joueurs, akken i ɣ-d-qqaren les dirigeants n terbaɛt n la JSK. Donc, d annect-agi i ten-yeǧǧan qeḍɛen layas di la direction, d ccɣel-agi i txeddem di terbaɛt-nneɣ. S wakka-agi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt-nwen.